180 বছর রাজারক বরং tipra সাইয়া झूठ बोलो tipra জাতি থেকে ও রাজারক উৎপত্তিয়া खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया Hello baya song sini buba maya ganang Bubgra no sini ya haikaba kutuknai haikaba tipra saya hani sanai a borok sabo na buni bosoni borokda na tipra sada na buida abo sung phari obidu noni bagai tubi phaika sung saimala ne abo saborok ni dong sini Bubgra no 5 साल 10 साल के बाद हम लोग खत्म हो जाएगा आज इसके लिए मुबादला लड़ रहा है 1 लाख बत्ती के लिए नहीं लड़ रहा है चैलेंज करना है तो उनसे चैलेंज करो हमें बागेरी से चैलेंज करो मुबादला से क्या चैलेंज करता है फिर से मैं बोल रहा हूँ पति मायूंग ulok को सुई सुनो sini maya ganang Bubgra le sono busuk hamjak bo busuk se sono hamjagis sini bagai samong khlai tong geseng bono kutuk nai haike bono musuk nai rok abo sabo phare gen dorong no phono gi tongo lai thangnai koi dino plai kotor viral engkha sini Bubgra maya ganang Bubgra no sangma pok bosong ni koijona neta peto arok Bubgra no musuk sui hanka plai no abo kha kamnai gogo engkha sitra bahinga tai Bubgra ni khani bo khuk sitra bahinga abno tine bosong buri rok age na bono saka na kasandi sunda ko komilo na kasandi ni santa bona kasaya ni bage no tine buri rok bale no khawa lai thangnai koi din salo omit debruma Facebook page o Bubgra no hamya kok bai tai hamya post khalaika abono kitingi tabo balai no viral tai social media rogo balai no kwbangma engjak amo kebiya hai sing hai borok sini tipra sa borok no Bubgra no ko hamya tai je khaka tai hnai rok amo kebiya jeng hai borok se am hai ke sawi tong hangke buni borok rok nge tam honi sasinai Bubgra ni thaniwo tam honi nei respect dar na respect ya abono sung balai no wan suktai kalayo sung hai borok rok ni bagai kwbang ma social media o viral khalayo kwbang social media o kwbang ma relaya am hai siming hma ingya sung wan sugui samono khlaina nang lai thangnai goitino horinath debruma tipra o Bubgra krei hinai os ini kubai thang sawi tongka kusung ama hairong nogini sini tipra satati se Bubgra krei hinai sai tongka ke buni dom hani borok keba taibo public haikebo taibo viral khanai kuroi dom kirnai bile kusung tipra satati se sung sinani nango ama hairong bono gisabam gyan kare deni sajak सब साथी क्या abba sopam sa सब उनका उनका क्या debroma ei kolai उनको लग बहुत अच्छा ओके उनको ना लो कुछ ऐसे करते हैं इंग्लिश में सुने सीखा haban jung se ka sum yo khata chimi sinang khusum ke kuishon maya kho कुछ में को गाफर ना apron jon ha ke sapai ja सापाई नहीं क्या उनका ना रोनो ingin norok sawi mangkana o video no nugui tai srengi mangkana sung hai borok no sakni dofano tai komor nai tai sokom nai tai mani kok no tai komor nai sung hai borok no tai kebiya o video norok paithang nai tuman bagai balai hambai jotono paithogo tai subscribe khanya tabukdi jotono paithogo bye